Nabi geujak dari Meukah u Taif, Nabi geudampingi lé sidroe sahabat Nabi nyang beunama Zaid bin Harisah, nyang keutika itu sekaligus meurupakan aneuk angkat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aneuk angkat. Kareuna Nabi hana aneuk agam neuh. Nabi neutueng sidroe aneuk, yaitu sidroe aneuk agam, nyang beunama Zaid bin Harisah. Geucok keu aneuk Nabi, geukheun basa kitab adalah deungon tabanni. Peue makna tabanni? Aneuk gob tapeujeuet keu aneuk geutanyoe. Ya, nyoe lôn tuan peugah haba nyoe keu ureuëng chik-chik. Aneuk miet nyoe hana jiteupeue. Ya, neudeungoe mak, tabanni. Tabanni artinya tatueng aneuk angkat, aneuk nyan lagée aneuk droe teuh. Bahkan dari manyak tacok, tabri susu, susu keudée, tabloe bajée segala macam, nyang kheun tabanni. Nabi hana aneuk agam. Dan watée nyan peungaroh mantong. Masa nyan rayeuk that peungaroh mantong, ureuëng nyang hana aneuk agam na aneuk inong, nyan ubit nilai bak bansa Arab keutika itu. Pakon? Kareuna ban-ban mantong di awal Islam nyan mantong peungaroh ureuëng poh aneuk inong. Aneuk inong ipoh, ya agam nyan bangga. Tapi meunyo aneuk inong nyan dipoh kareuna ditanom udeb-udeb. Sehingga meunyo na ureuëng nyang hana aneuk agam, nyan meuhi ikheun-kheun bacut. Dihina. Keu Nabi dikheun. Peue ikheun? Abtar. Abtar. Peue makna abtar? Ureuëng hana aneuk agam. Na aneuk agam meuninggai, nyan abtar dikheun. Ya, sampai geupeuseunang até lé Allah. Geupeutra ayat, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Sesungguhnya sya'numu, ya Muhammad, keadaan gata, ya Muhammad, abtar, hanjeuet peulaén, hanjeuet gata na aneuk agam, ya Muhammad, nyang udeb panyang umu. Abtar, inna syani'aka, sya'numu, ya Muhammad, harus abtar. Pakon? Janji lôn bahwa gata, ya Muhammad, peunutôp nabi. Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin. Bukanlah Muhammad itu bapak bagi salah satu lelaki di antara kamu. Walakin Rasulallah, tapi gata Rasulullah, wa khataman nabiyyin, dan penutup para nabi-nabi. Bayangkan, meunyoe lôn bi keupada gata, ya Muhammad, aneuk agam nyang panyang umu, nyang udeb sempat dewasa, muda, sampai usia tua. Meunyoe seandainya lôn bi keu gata aneuk agam panyang umu saban ngon aneuk gob, tapi hanjeuet keu nabi aneuk gata, peue ikheun lé gob? Peue cit Nabi Muhammad ipeugah paih peue kheun nabi pilihan? Aneuk geuh hanjeuet keu nabi lagoe. Nabi Ibrahim dua boh aneuk, ban dua boh jeuet keu nabi. Beda ngon aneuk geutanyoe, naudzubillah min dzalik, tujoh ban tujoh jeuet keu pencuri. Nabi Ibrahim aneuk jeuet keu nabi. Nabi-nabi awai dum le aneuk keuturonan jeuet keu nabi. Kiban, ya Muhammad, meunyoe seandainya lôn bi keu gata aneuk agam, tapi hanjeuet keu nabi aneuk gata, peue ikheun lé gob? Meunyoe seandainya lôn peujeuet aneuk gata keu nabi, salah ngon janji lôn, wa khataman nabiyyin, penutup para nabi-nabi. Adapun aneuk nabi inong lagée Fatimah dan juga na aneuk nabi nyang laén, nyan, ya inong, hana peue-peue. Pakon? Karena jameun keu jameun Hana Nabi inong. Hana Nabi inong. Baroesa na pat di Indonesia Nabi inong. Peue mama, peue kheun Laden peue nan ni? Mama peue? Hana ya, Mama Loreng nyang peugah kiamat 2012. Lé Aiden, nyan kiban teuga ki. Gapai lôn ka tuwoe lôn. Nyan ban, ka tuwoe lôn. Jadi, Lé Aiden peue? Peue nam noh? Lé Aidan. Ya, Lé Aiden nyan, meunan lah. Nyan jih sempat jipeugah droe jih rasul. Nyan, teurimong wahyu. Pi dari Iblih. Rudawa. Irob. Nyang watée nyan mantong Irob. Nyang peugah droe keu Nabi nyan Irob. Tapi lawét nyoe nungku lôn kalon, ka jareueng Irob. Ureueng sidroe ka awak Aceh nyang keunan peugah droe keu Nabi, awak Aceh nyoe lam cut. Nyan, marudoi peuriksa, aléh pungo ipeugah. Teukeudi hana pungo nyang keuneuk ipeugah nyan jeuet keu ureueng pungo. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, Irob nyang peugah droe keu Nabi nyan. Watée ka Irob, ka tamong lam peunjara, ka geuputôh wahyu, Jibril hana geujak lé keunan lam peunjara. Nyan bak geutanyoe. Jameun hana nabi, nyang nabi biet-biet hana bak ureueng inong. Maka hana peue-peue aneuk nabi inong lagée Fatimah, hana masalah. Tapi hana geubi aneuk nabi agam, karena hana geubi nyang agam rayeuk, bukon sampai dewasa. Aneuk agam na, tapi ubit meuninggal lagée Saidina Ibrahim, karena bék jeuet keupada kheun gob. Jeuet keu nabi salah ngon janji Allah, hana jeuet keu nabi jikheun lé gob, karena nabi merupakan nabi pilihan. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, nyan adalah Rasulullah. Teungku mandum, Nabi tagisa bak sot, Nabi nyan trok bak teumpat kamoe jak nyan ipeugah, "Nyoe inoe Nabi geutanyoe Muhammad nyang sempat dicruk Nabi ngon batée." Nyang geudampingi watée nyan lé aneuk seubot Nabi, yaitu Zaid bin Harisah. Rudoe, nyoe lôn peugah huköm bacut. Geupeubateue lé Allah huköm tabanni. Inoe hana lé huköm tabanni, mak. Han jeuet lé tabanni. Ngon peue bateue? Treun ayat, ayat lôn tuan baca sanyoe. "Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum." Bukanlah Muhammad itu bapak bagi salah seorang lelaki di antara kamu. Muhammad nyoe kon ayah lelaki di antara kamu. Siapa lelaki itu? Adalah Zaid bin Harisah. Sabab pakon? Watée nyan lé Zaid bin Harisah geuhôi keu Nabi bapak, abu geuhôi, meunyoe basa Arab, abu, bapak, meunyoe basa geutanyoe. Nyan geukheun treuk, "Ma kana Muhammadun aba li ahadim mir rijalikum." Geupeubateue huköm tabanni. Nyan tueng aneuk gob, peujeuet keu aneuk geutanyoe. Nyan uroe nyoe mak han jeuet lé, ka geupeuhareuem oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ladôm ureuëng na gacok aneuk gob, geupeulahara keu aneuk geuh nyan, nan yah droe geuböh, nan mak droe geuböh, geupasoe lam aneuk kaka geuh nyan jih nyang miseue tuan peugah, nan geuboh aneuk nyan miseue Sa'ad. Nan yah droe Sa'ad nyan adalah si Sa'id. Nyang hak droe jih Sa'ad bin Sa'id. Geuböh nan Sa'id, geuboh nan ureuëng peulahara jih. Keubeutulan nan ureuëng peulahara Su'ud. Maka geuböh nasab Sa'ad bin Sa'id, geuböh Sa'id, jeuet keu inoe Sa'ad bin Su'ud. Nyan geukheun tabanni, tapeujeuet aneuk gob keu aneuk geutanyoe. Peue pusaka icok lagée aneuk droe teuh, nyan mak nyan hana lé, hareuem. Man tapeulahara aneuk gob jeuet, jeuet, hana peue-peue. Nyan ka lheueh oleh MPU Aceh, uroe nyan roh lôn tuan, karena lôn tuan termasuk salah seorang anggota MPU Aceh, pada memberikan fatwa tentang hukum tabanni. Maka tabanni yang benar-benar tabanni haram dalam agama. Berdasarkan hadis, Berdasarkan ayat, berdasarkan kias, berdasarkan ijma ulama, berdasarkan fatwa ulama-ulama yang muktabar, tabanni adalah hukumnya haram. Tapi menjadikan ayah sebut atau ayah angkat, menjadikan anak angkat itu dibolehkan asalkan ada sesuai dengan aturan-aturan dalam agama geutanyoe. Kiban aturan? Nyang pertama, mak, meunyoe nyang tatueng nyan aneuk agam, nyan tausahakan aneuk agam nyan beumahram ngon peurumoh geutanyoe. Peue aneuk abang peurumoh teuh, peue aneuk adék peurumoh teuh, peue aneuk, pokok jih beumahram lah. Nyan, peue adék teuh, abang meuseu adék peurumoh. Nyan, pokok jih beumahram. Nyang meunyoe teupéh ie seumayang, hana rhot ie seumayang. Mahram, beubeutôi-beutôi mahram. Beumahram. Nyan nyang pertama. Pakon beumahram? Keutika aneuk nyan singoh rayeuk, nyan peurumoh geutanyoe hana hareuem mukhalatah ngon aneuk angkat. Geungieng, geukalon keu jih, jih dikalon keupada gobnyan. Kadang-kadang sakét rueng geuh, geuyue boh Parkinson bak rueng geuh siat. Babak kudok meuseu geuyue boh ubat. Nyan hana hareuem kareuna mahram. Adapun na luka, na sakét geuba rumoh sakét, geuba ngon RBT ba meuseu, lé hana geujak lakoe geuh, hana peue-peue kareuna pakon jih mahram. Meunyoe ngon geutanyoe ureueng agam, ka sabe-sabe agam teuh. Ya, nyan nyang pertama. Meunyoe nyang tatueng nyan aneuk inong, nyan beumahram ngon lakoe. Peue aneuk lé lakoe nyan keu aneuk nyan, peue aneuk kak geuh, ataupun aneuk bang geuh, ataupun adoe geuh ban meuseu geucok saboh, geupeujeuet keu aneuk, geupeulahra keu, hana masalah. Nyan, meunyoe jih inong, nyan beumahram ngon geutanyoe ureueng agam. Meunyoe ngon peurumoh geutanyoe, sabe-sabe inong hana peue-peue. Ini nyang pertama. Tapi meunyoe tatueng aneuk nyan, aneuk agam, kon mahram ngon peurumoh geutanyoe, nyan teutab gob. Hareuem kalon watée jih rayeuk, hareuem mukhalatah, hareuem nazar, hareuem lagée takalon ureueng agam biasa cit. Nyan efek jih. Óh lheueh nyan peue lom, bék peuseubut nasab keu yah angkat, teutab nasab keu yah droe. Man teungku kadang hana yah droe jih. Pakon hana yah droe? Hai meuka hana. Meuka kupeugah hana. Soe cit nyang na? Nyang na mak droe jih, meunyoe yah droe hana. Peue hana leubeh nyoe, peue hana phon kon tan. Nyan paki? Nyan ban. Nyan, peue paki teuma? Ka keuh bin Abdullah hai keudeh. Hai bin ma ai. Maksud sidroe ureueng geutueng aneuk ureueng hana, aneuk miet hana, bunoe kon peugah, hana ayah, biet-biet hana. Nyan ijih sama dengan nasab jih mak ai. Keu mak ai. Meuseu tapeugah Sa'ad bin perempuan pulan, bin pulanah. Nyan, jadi bék boh keu ureueng agam, tapi keu mak jih nasab. Aneuk mak nyan, keu aneuk yah. Teungku sekalian, lôn neuk peugah, nyang keudua syarat adalah tabanni, nasab teutap keu nasab droe jih, bék tabangsakan nasab keu geutanyoe. Nyang keulhèe peue lom, hanjeuet meuneurima warisan. Bék tueng pusaka. Tapi teunama hibah geuanjurkan. Geuanjurkan oleh ayah angkat memberikan hibah kepada aneuk angkat. Nyan, hibah. Teungku sekalian dan lain-lain sebagainya, nyan menyangkut dengan tabanni. Takisah keudeh bak sot lom. Nyan keuh ngon Nabi, sahabat Nabi, Zaid bin Haritsah. Itulah yang membantu Nabi watée Nabi geuhijriah u Taif. Icruk Nabi rot keue, geuhadang rot keue. Geu-eu Nabi icruk rot likot, geuputa keue lé Zaid bin Haritsah rot likot. Akhirnya, karena ramé-ramé gob nyang cruk muka belakang, kiri kanan, sidroe Zaid nyang geuhadang-hadang batée, teutap tumbus batée. Dan Nabi selaku manusia na keunong Nabi ngon batée. Luka Nabi teubiet darah. Mak sekalian, dubnan perjuangan Rasulullah. Nyang paleng menyedih lom mak, geupeutunyok kamoe keudeh u ateueh, neukalon kheueh keudeh u ateueh, kamoe kalon. Glé manyang, na batée mak rayeuk sineuk. Batée nyan lagée-lagée ka leukang ngon gunong. Tapi mantong meukab. Ternyata dalam sejarah, diék kaphé keudeh u ateueh glé dan digulé batée nyan keunoe miyueb, deungon harapan beumeuginton Nabi nyang sedang ada di kaki bukit. Tapi Allah berkehendak laén, batée keucil diplueng batée ubeuet, dikaleueng batée rayeuk. Euntak ngon jinoe mak mantong na batée rayeuk, bak glé nyan na batée nyang ka leukang, dikaleueng lé batée ubeuet, hana jadeh rhot batée rayeuk. Euntak ngon jinoe Allah neukeubah keu seujarah. Padahai ka dirhah lé ujeuen, ka itot lé mata uroe, ka digoyang lé geumpa, tapi mantong na batée seujarah. Nabi digulé batée nyang han jadeh meugulé watée Nabi neujak u Taif. Rab-rab Nabi putôh asa neuh. Karena Nabi gét tujuan niet, tapi han jiteurimong dakwah Nabi. Soe nyang peugla Nabi? Na sidroe ureueng inong, ureueng inong dermawan. Ureueng inong nyan kaya raya, murah até. Ureueng Taif dikeureuja bak ureueng inong nyan. Ureueng inong nyan keuh nyang sôk lam kawan, "Hai ureueng Taif, pakon lé gata tailanya ureueng musafir? Tidakkah kau bayangkan seandai gata musafir bak teumpat gob? Trok gata bak nanggroe gob, dicrok gata ngon batée, dicrok gata ngon najih, dicaci gata bak teumpat gob. Kiban peurasaan gata watée gob han jiteurimong gata deungon cara tidak baik?" Meunoe kheueh peurasaan ureueng nyoe, aneuk muda nyoe nyang beurangkat dari Meukah geujak bak gata. Soal gata han ka teurimong ajaran gobnyan nyang ka geuba, itu urusan kamu. Tapi beliau musafir, hormatilah orang yang musafir. Nyan karena gobnyan alang bacut han jibantah. Yo, meunyoe jibantah, koh han geubi buet lé. Lagée bak geutanyoe keu na ureueng kaya murah até gobnyan. Ureueng kaya murah até, kupi geutanyoe kayém geubayeue, hana péng kayém geubi, hana breueh kayém geujok, óh talakée bak gobnyan. Nyan meunyoe gobnyan peugah haba jareueng takoh. Salah geupeugah, saléh óh tadeungoe. Reumang geupeugah, reumong geupeugah, reumang tadeungoe. Geupeuasék tanggôk, pulang geupanggôk. Pakon? Memang karena na éh bak tapike jih. Nyoe meunyoe kukoh hana meurumpok kupi lé. Nyan, nyang keujeuet geupeugah lé Saidina Ali, lé Imam Al-Ghazali. Nyan. Apabila gata ingin tamiliki, tapeurhamba hati kawan-kawanmu, manusia-manusia lain, maka, ya, berbuat baiklah kamu kepada mereka. Nyan. Tamiliki hati, tapeugét jroh, peubuet jroh keupada gob, peue tabantu kibanlah, ataupun tasumbang, ataupun tabantu, ataupun tabi ié, pokok jih tapeubuet jroh keu gob, nyan akan bisa tamiliki hati mereka, bisa takuasai. Lagée kheun geutanyoe ideungoe, nyan memang ka meunan droe. Teungku sekalian, geucoklah Nabi, geuba bak teumpat gobnyan. Ureueng inong nyan hana geuteusoe nyan Nabi, hana geuturi. Geutanyong, nyan, "Wahai anak muda, dari mana kamu datang?" Geupeugah, "Kami datang dari Makkatul Mukarramah." "Apa misi kamu ke Taif?" "Misi kamoe jak keunoe menyampaikan dakwah. Ulôn tuan nyoe Rasulullah, ulôn tuan nyoe, lôn sampaikan dakwah, lôn jak ba agama Allah. Peurintah Allah keupada lôn, agama Islam nyang lôn sampaikan." "Oh, gata Rasul?" "Beutôi." Neutanyong lé Nabi bak aneuk muda bunoe nyang ureueng bantu ureueng inong nyan. Meunyoe lôn hana salah, Jazaz, Jadas nan ureueng agam nyan. Meunyoe lôn hana salah. Kamu anak muda, kampung asalmu di Taif?" "Bukan. Lôn kon di Taif. Lôn lôn jak meuranto keunoe Taif." "Gampông gata pat?" "Gampông lôn di Babilonia." Nyan, Babilon. Irak uroe nyoe. Neukheun lé Nabi, "Oh, gampông kamu di Irak, di Babilon?" "Nyo." "Ya, aku di sana." Neuseuôt lé Rasulullah, "Oh, kalau memang kampung kamu di sana, di kampungmu ada saudaraku." "Siapa saudaramu?" "Nabiullah Syu'aib alaihissalam." Nyan Nabiullah Syu'aib pat? "Siapa beliau?" "Ureuëng chik ataupun ayah tuan Nabi Musa alaihissalam." Karena Nabi Musa neumeukawen deungon aneuëk Nabi Syu'aib alaihissalam. Teungku sekalian, geukheun lé aneuëk muda bunoe bak majikan gobnyan, dak basa geutanyoe, "Bu, ini bukan manusia biasa. Ini manusia yang luar biasa. Hana mungken geuteupeue di gampông lôn na nabi, jauh Meukah dan Irak, jauh ratusan tahun yang telah lalu. Tapi geuteupeue nyoe na di gampông lôn na Rasulullah, na Nabi Syu'aib alaihissalam. Kalau beliau bukan nabi, pasti beliau tidak akan tahu. Ini pasti beliau Rasulullah." Ka keuh lagée nyan, hana teuingat lôn lé lheueh nyan. Aléh na geutamong Islam uroe nyan aneuëk muda nyan, aléh hana. Nyan ka tuwoe lôn. Yang jelas, ka geuakui nyan sebagai Rasulullah. Maka Nabi akhirnya lheueh geupiôh inan, geuwoe lom keudeh u Meukah Nabi. Nyan. Padahai watée nyan ka na aturan ureuëng Meukah. Orang yang telah keluar dari Meukah karena dikejar di Meukah, itu tidak lagi bisa pulang ke negeri Meukah. Hanjeuet woe lé u Meukah. Nyan ka na peuraturan. Keucuali, nyan bak na keucuali nyan, na pintoe masôk Nabi woe lom Meukah. Peue keucuali? Orang yang memegang keluarga pemegang anak kunci Ka'bah Baitullah. Nyan bagi keluarga pemegang kunci Ka'bah Baitullah, maka itu kalaupun keluar karena dikejar ataupun karena diteubiet Hijriah, terpaksa lagée nyan, nyan jeuet woe lom keunoe Meukah. Dan kebetulan yang mat aneuk kunci Meukah adalah keluarga Rasulullah, Bani, yaitu ureuëng Quraisy, nyan ureuëng Bani Muttalib. Teungku sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nyoe keuh nyang jeuet keu Nabi geuwoe lom keunoe Meukah. Tinggai lom di Meukah. Nabi geusampaikan dakwah lom di Meukah lagée biasa. Nyang tamong Islam meutamah, maken le ureuëng tamong lam agama Islam, maken gencar disiksa ureuëng tamong lam agama Islam. Diginton ngon batée, teumasok Bilal bin Rabah. Gobnyan na majikan geuh, diilénya lé majikan geuh. Diba lam uroe tarek, diikat jaroe wie, diikat jaroe uneuen, diikat gaki wie, diikat gaki uneuen, dilinteung bak mata uroe tarek. Bayangkan hana bajée nyang geusok, dipeuéh ateueh tanoh nyang seu-uem, batée-batée nyang beukah, diginton bak pruet lom ngon batée bak pruet gobnyan. Tapi bak babah Bilal bin Rabah, "Ahad, Allah sidroe, Ahad, Allah sidroe, Ahad, Allah sidroe." Rab-rab meuninggai geusang-sang lé Bilal bin Rabah. Nyan akhirnya, nyan geutawarlah trok beurita bak Abu Bakar. Nyan bahwa ada orang yang telah masuk agama Islam, yaitu Bilal bin Rabah, yang sedang dianiaya oleh majikannya, oleh said gobnyan. Nyan, gobnyan ka geutamong lam agama Islam. Dan ineuk peue bloe, hana soe bloe. Ureuëng beda warna ngon warna ureuëng Quraisy. Karena gobnyan ureuëng Afrika ideh. Jak bloe lé ureuëng Quraisy. Kulét geuh itam, ureuëng kulét Afrika. Kan itam göt. Göt itam. Ya, meunyo itam göt, itam manéh. Nyoe memang göt itam geuh, hai ureuëng Afrika. Óh lheueh nyan badan gobnyan kalu-kaluki, gobnyan ka teungoh sakét makét, teungoh dianiaya, ipeubloe lé gob, murah hana soe bloe. Tapi trok beurita nyoe keudeh bak Abu Bakar, geubloe lah lé Abu Bakar, geupeugah bak Umar, bak Saidina Utsman, maka ureuëng kaya Utsman bin Affan geubloe dan akhirnya geumeurdehkakan oleh beliau Bilal bin Rabah. Nyan watée ka merdeka, gobnyan beusamalah Rasulullah. Nyan keuh reutak-reutak nyan nyang peukong agama Teungku jameun. Nyang peukong. Nyoe keunoe nyang sedang geulakukan lé ayah. Teungoh geurekrut keukuatan geutanyoe ureuëng miskin. Geupeugét di Jeunieb deungon ta'awun, saling membantu. Majlis taklim geupeugét ta'awun, kita menyumbang untuk bisa membantu saudara-saudara geutanyoe nyang laén, nyang leubeh putôh bak geutanyoe. Bék geucok péng riba rentenir nyang jeuet kadang-kadang gadôh akidah, dipeubloe akidah, dituka akidah ngon péng-péng pinjaman nyan. Watée han ék tabayeue Teungku, péh tuka utang nyan ngon péng, ngon akidah. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, nyoe sedang merekrut kekuatan kita ada pada duafa-duafa. Nyoe geutanyoe ureuëng gasien, ureuëng leumoh, tapi kita punya kekuatan, kita punya kekuatan besar. Kita ramé, 5 ribée, 10 ribée, ék tabantu syedara geutanyoe. Nyan lagée nyang ka neupeugét rumoh-rumoh para duafa yang memang layak sekali untuk dibantu dengan bantuan dari saudara kita yang mudah, walau 10 ribée, neukalon dubna kekuatan geutanyoe. Ma'asyiral muslimin, para sahabatku, keluarga lôn tuan, mandum-mandum syedara lôn tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Maka pada akhirnya, watée dikalon lé kafé Quraisy, ureuëng Islam seumaken ramé, nyang diilanya seumaken diilanya. Na nyang payah keubah kota Meukah jak ho laén, jak keudeh u nanggroe Najasyi keudeh, bak Raja Najasyi, jak hijriah, jak peuseulamat jiwa. Tapi ureuëng meutamah laju lam agama Islam, seumaken le ureuëng tamah Islam seumaken dit kafé. Maka bak saboh malam, uléh kafé Quraisy, tokoh-tokoh kafé iduek pakat bak saboh teumpat, meunyoe lôn hana salah, bak Darun Nadwah. Rumoh musyawarah. Bak rumoh musyawarah. Bak rumoh sidroe ureuëng musyrik iduek pakat inan. Na limong droe tokoh kafir nyang bermusyawarah. Nyang peurtama, ulée keudroe. Droe geuh, hanjeuet laén, Abu Lahab. Nyang keudua, droe geuh, Abu Jahal. Óh lheueh nyan, teumasok Mukhtar As-Sakhafi dan na limong droe ureuëng nyang duek pakat, rapat teungoh malam, rapat rahasia. Ka abéh mandum meusapat, gunci pintoe bék dideungoe lé gob. Maka, watée ka gunci pintoe, kheun Abu Lahab nyang duek bak babah pintoe, "Gunci pintoe, ini rapat rahasia, rapat tengah malam, nggak ada yang bisa tahu." Watée pintoe ka igunci, ka na ureuëng tok-tok pintoe i luwa. "Selamat malam." Hana bi saleuem, hai kafé. Nyan. Pane meunyoe geutanyoe kan, "Assalamualaikum." Watée nyan awaknyan hana kheun nyang "Assalamualaikum." "Selamat malam." Untông hana soe sôk i dalam, soe peugah uroe teuma. Nyan. Ibuka pintoe. Watée ibuka ka dikalon na sidroe ureuëng tuha. Janggot ka trok u pusat. Ôk ka abéh putéh, janggot ka putéh, ijak ka pakék tungkat. Tapi teuôt hana sakét, hana keunong reumatik. Ikheun, "Hai Abua, teulakée meuáh, nyoe rapat rahasia, hanjeuet na tamong laén, rapat tertutup. Ini bukan untuk umum." Hai, kapeugah bak pimpinan rapat, kabi lôn tamong sidroe. Lôn nyoe treb ka keuudeb. Kamoe seueng. Alah hana ikheun na. Ék-ék kamoe teukeum. Nyan, sabab hana ikheun ék kamoe teukeum, takot tapike nyoe ék jih lagée ék iték. Gét iték beulati kamoe teukeum jih. Alah hana ipeugah meunan. Le peungalaman nyang ka lôn rasakan. Le peungalaman udeb nyang ka lôn teumé lé lôn. Mungken soe teungoh aléh lam duek geutanyoe na manfaat lôn duek, na peunapat bak lôn nyang lôn tuan bi. Ka keureudoi ikheun lé Abu Lahab. Boh ka, meunyoe ka meunan ipeugah, peutamong jih sidroe, nyan tôp pintoe aju. Tamong treuk, jeuet nam ngon jih. Soe nyang keunam nyan? Iblih. Nyang ka ipeurupa droe keu ureuëng nyan keu Iblih. Akhirnya lé Abu Lahab langsung geutamong lam acara. Saudaraku sekalian yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Malam nyoe geutanyoe taduek meusapat, sengaja kita berkumpul. Kita perlu memberikan pemikiran-pemikiran, pendapat dan pandangan yang mungkin pendapat nyoe bisa berguna untuk generasi kita di masa yang akan datang. Sebagaimana tamaklum bersama bahwa selama ini oleh Muhammad telah menyebarkan aliran baru. Kita mengakui yang bahwa banyak rekan sahabat saudara kita yang telah berpengaruh dengan ajaran Muhammad masuk agama Islam, dan kita semakin sedikit kawan-kawan yang berpengaruh di dalam agama kita. Rupanya Abu Lahab jeuet cit bahasa Indonesia. Hai sabab tateurimah lé geutanyoe. Aba droe geuh. Maka coba berikan pendapat dan pandangan apa yang harus kita lakukan untuk membendung dakwah Muhammad, bék lé bisa geulanjutkan dakwah Muhammad. Silakan bri pendapat. Nyan, suet sidroe lam kawan. Lôn tuan na pendapat, maaf Abu, ada pendapat. Ya, silakan. Peugah teuk. Bak lôn meunoe lôn tuan pike. Lôn tuan pike-pike, lôn tuan timang-timang. Untuk Muhammad nyoe bék lé bisa geuba dakwah. Muhammad nyoe bék lé bisa geukeumbangkan agama. Muhammad tacok. Muhammad nyoe taba keudeh taisolir, isolasi, tapeumeukleh, bék na hubungan ngon masyarakat, bék bisa berkomunikasi, HP geuh tacok. Hai na watée hana HP, meunan keuh takheun. Malam teungoh malam taba bék na soe kalon. Kareuna meunyoe na soe kalon Muhammad ho geujak, nyan na soe jak jok breueh keu gobnyan. Na soe jok gandom. Ramé kawan-kawan Muhammad nyang telah masuk agama Islam. Nyan ureuëng nyan siap setia kepada Muhammad. Tapi keudeuek han deuk geuh, na soe jak jok makanan keu gobnyan. Nyan meunyoe Muhammad nyoe iteumé kalon óh taba. Maka ba teungoh malam. Koh hubungan ngon masyarakat. Bék na pat geubloe makanan, bék na peue geupajoh. Dub na treb geupeutheun droe geuh. Treb-treb ka meuninggai keu droe geuh. Galom habéh peunapat dibi lé anggota rapat, Iblih seuôt. Sang-sang ka jeuet keu Iblih nyan ka pimpinan rapat keudeh. Hai. Nyan peunapat bak kah. Nyan peunapat tokoh, tokoh terpilih, tokoh lima. Meunyoe nyan peunapat nyang cocok, peunapat nyan bak awak rabe unta. Ipike lé Iblih. Hana ka tapike kah, ka pike soe Muhammad nyan? Muhammad nyan orang nyang terpengaruh lidah. Kalau orang sempat mendengar petuah Muhammad, siap mati demi Muhammad. Bék kapike lé kah hana soe ba makanan. Bék kapike lé kah hana soe seutôt Muhammad. Na! Han meuninggai geuh Muhammad ngon taisolir Muhammad nyan. Ikheun, meunyoe hana cocok nyan peundapat lôn tuan bi, hana peue-peue, peundapat nyan kutarék pulang. Hana beungéh pih. Kon lagée geutanyoe lam rapat. Watée peundapat geutanyoe han itong lé gob, nyan tagleng gatéh lagée kée peugah ka deungoe. Droe geuh han cocok, bak gob han itong. Ipaksa beuitong ata geutanyoe. Nyan, dua bi peundapat awak laén. Bak lôn na peundapat Abu Jeuet. Ha, kiban bak kah? Meunyoe bak lôn, tacok Muhammad tapeugét peunjara. Tapeugét peunjara Muhammad nyan, tapasoe Muhammad lam peunjara. Bék tabi bu, bék tabi ié, bék tabi makanan. Akhirnya Muhammad akan meuninggai keudroe geuh. Iseuôt lé Iblih, "Hai, nyan peundapat kah saban ngon leumbôi ngon awak jih. Ngon peundapat phon bunoe. Hana kakalon lé kah Muhammad nyan soe? Hana ka-eu lé kah nyang ka tamong agama Islam nyan Umar bin Khattab? Dubna keukuatan Umar bin Khattab? Hana kakalon Ali bin Abi Thalib kiban kuat Saidina Ali? Meunyoe peunjara tapeugét lé, malam nyoe tapeugét peunjara, singoh beungoh ka lheueh geuboh tameh peunjara." Nyang Muhammad nyan i luwa geumeu'en. Iseuôt lé gobnyan, "Memang hana cocok peundapat lôn, bah lôn tuan tarék pulang peundapat nyan. Awak laén meuhai jih bi teuh peundapat lé." Nyan ipike peue teuma nyoe calon korban nyang keutiga. Nyan hana ibi peundapat. Seuôt droe geududoe lé Abu. Nyang hak droe jih lôn nyoe pimpinan rapat. Hana beurhak lôn bi peundapat. Tapi lôn akomodir mandum peundapat nyang ka na. Tapi kareuna meungingat hana soe lé bi peundapat, maka lôn na peundapat. Kiban peundapat bak droe, bak gata pakriban, keu ureuëng tuha bunoe. Muhammad harus dibunuh mati. Muhammad nyan harus tapoh maté. Watée ipeugah peundapat Muhammad tapoh maté, Nabi Muhammad nyan tapoh maté, Iblih nyang bak bah pintoe iduek meucreut digrôp ukeue Abu Lahab. Dipok-pok bak rueng, nyoe nyang peundapat aneuk agam. Nyoe nyang peundapat. Memang Muhammad satu-satunya jalan untuk menghambat dakwah Muhammad, Muhammad harus dibunuh mati. Nyan, nyan aneuk agam. Tanyong, kiban cara rencana poh? Pajan rencana poh? Hai singoh beungoh. Oh, hanjeuet. Meunyoe singoh beungoh tapeubuet keuputusan malam nyoe, singoh ka eksekusi, ka jalankan, nyan hana sempat trok singoh beungoh, na soe nyang peubucor rahasia bak Muhammad. Na ureuëng peugah bak gobnyan, na Jibril nyang sah. Maka malam nyoe laju harus kapeubuet tanyoe. Cara jih, mangat bék meudaleh po nyoe, bék meudaleh po jih, kumpulkan perwakilan, perwakilan. Kumpulkan perwakilan. Ketua pemuda gampông jih, ketua pemuda kabilah jih, ketua pemuda kabilah. Kumpulkan beumeusigoe untuk seurang Muhammad beumeusigoe. Keupeue? Bék meudaleh sidroe-droe. Meunyoe geuyue bayeue geuyue cok dhiet, dub nan jai ka ék ka meuripée péng ka bayeue ka bloe unta seureutoh boh. Nyan meudaleh hana. Ka keucocok malam nyan, malam nyan kheueh dijalankan untuk dieksekusi keuputusan rapat membunuh Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, diseurang Nabi, ya, dikumpulkan, dipreh Nabi neuteubiet. Karena Nabi keubiasaan neuteubiet malam, kadang nak tui seumayang jak tahajud, dak basa geutanyoe. Nyan Nabi neuteubiet malam, dineuk preh Nabi teubiet. Ternyata malam nyan Nabi geuteumani lé Ali bin Abi Thalib di rumoh. Malaikat Jibril peurintah Allah Subhanahu wa Taala geujak peugah bak Rasulullah, treun Jibril geujak peugah, "Ya Muhammad, ya Habiballah, qum, bangun." Nabi neubeudôh, "Ada apa ya Jibril?" "Malam nyoe gata peurintah Allah tinggalkan kota Mekah." "Ke mana aku pergi?" "Ke Madinah." Madinah tempat engkau menyebarkan agama Islam. Pakon malam-malam bah singoh beungoh? Ada basa geutanyoe. Kenapa harus malam-malam? Ya Rasulullah, peurintah Allah malam nyoe, karena gata sedang dikupung, teungoh dikupung lé ureuëng-ureuëng kafir nyang na di lingka rumoh ka dikupung gata. Geujeungok Nabi u luwa, geukalon itam. Itam. Di lingka rumoh. Pakon itam? Nyang peurtama karena mantong malam. Hai mantong seupôt. Nyang keudua, ulée-ulée ureuëng dum teungoh icrôb nyan. Nyan, keu ateueh rumoh Nabi mandum. Nyan, teungoh siap-siap. Ipreh Nabi teubiet. Ban neukalon, masya Allah. Kiban cara lôn teubiet, ya Jibril? Teubiet, geuyue bacalah lé Jibril, yaitu feureuman Allah Subhanahu wa Taala. Geucok anoe saboh reugam, geuyue baca bak Nabi. Dari Bismillah, surat Yasin, na saboh hikayah sampai trok bak fahum la yubsirun. Na neupeugah sampai habéh. Nyan, tapi nyang masyhur ot fahum la yubsirun. Geupruh bak anoe nyan, geusipreuk lé Nabi, geuisyarah beuteungeut mandum. Nabi geupruh lagée Jibril peurunoe, sigohlom Nabi teubiet geupeugoe lé Nabi Ali bin Abi Thalib. "Ya Ali, bangun." "Ada apa, ya Rasul?" "Malam nyoe lôn, ya Ali, payah lôn tinggalkan kota Mekah. Lôn tinggalkan tempat di mana aku dilahirkan di sini di kota Mekah. Kutinggalkan sanak famili, kutinggalkan rumah, kutinggalkan harta benda. Aku harus pergi ke Madinah, perintah Allah Subhanahu wa Taala. Ali, mereka orang kafir sedang mengintip diri aku, ingin membunuh Ali, lôn teubiet. Watée jingeuek u dalam rumoh teuk dipike lôn galak lôn teubiet, mantong lôn éh bak teumpat éh nyoe. Ali, soe tem peungon, soe tem éh bak teumpat éh lôn? Soe tem limot ngon ija limot lôn? Soe tem meubantai ngon bantai lôn? Nyang watée dijingeuek lam rumoh dipike lôn mantong teungeut mantong lôn éh." Geuseuôt Ali bin Abi Thalib, "Ya Rasulullah, meunyoe nyan neutanyong, keupeue neutanyong bak gob soe tem? Keupeue na lôn, ya Rasulullah? Lôn nyoe sahabat droeneuh, lôn nyoe aneuëk keumuen droeneuh, lôn nyoe peungikut droeneuh, ya Rasulullah. Bah lôn éh bak teumpat éh droeneuh, bah lôn limot ngon ija limot droeneuh, bah lôn meubantai ngon bantai droeneuh, ya Rasulullah. Bah dipike lôn nyoe droeneuh, ya Rasulullah." Geuneuk peugah lé Ali Pura, "Ya Rasulullah, nibak meuninggai droen bah meuninggai lôn. Meunyoe meuninggai droen gohlom sukses peujuangan nyoe, ya Rasulullah, na hana soe gantoe laén. Meunyoe meuninggai lôn, le that ahli-ahli laén nyang akan menggantikan lôn tuan. Bah lôn éh bak teumpat éh droen, ya Rasulullah." Dubnan seutia Ali keu Rasulullah. Allah geupeusaksikan bak malaikat, "Wahai para malaikat lôn, kalon bagaimana cinta hamba-Ku Ali bin Abi Thalib kepada kekasih-Ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nyan watée nyan malaikat langét geusaksikan betapa besar cintana Ali bin Abi Thalib kepada Rasulullah dan geuklik malaikat langét, malaikat bumoe ateueh terharunya adak basa geutanyoe. Teungku sekalian, óh tapike-pike, dubnan cinta dan seutia Ali keu Nabi, hana salah Nabi geucok keu meulintée geuh. Kan geupeukawen Ali bin Abi Thalib dengan anak Nabi, yaitu Fatimah. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, berangkat Nabi, geucok anoe saboh reugam, geubaca nyang ayat nyang tuan peugah bunoe keu Yasin, sampai trok bak fahum la yubsirun, geupruh, geusipreuk, dan teungeut mandum. Pajan jagai? Mata uroe ka poh 9. Bak ipeugoe ngon, hai, rugoe na kah, gadôh kaéh, isot ngon, mai kah peubuet keuh. Ci jingeuk Muhammad mantong. Ban dijingeuk, ikalon na ureuëng éh mantong. Ureuëng éh na mantong. Mampu hana beudôh-beudôh. Nyan bék dipike na Ali hana sang saboh. Nah, mungken lheueh nyan éh lom. Ban ditarek ija limot, dikalon nyang éh nyan Ali bin Abi Thalib. Bak ulée éh Saidina Ali, ka geukeubah peudeueng meucabeueng, peudeueng Zulfikar. Reuap geutarek peudeueng. Ban dikalon Ali, "Meu'ah Ali, lôn lakée meu'ah kon hana meurusan lôn ngon droeneuh." Hana urusan dua teuh. Ya. Neuéh ju lom keudeh. Nabi geuteubiet inan ho geujak. Éh ho bak rumoh Saidina Abu Bakar. Geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Abu Bakar gét that gét geuturi su nyan adak lam seupôt teungoh malam geuteupo su. Geuteupo su, su Rasulullah. Langsong lé Abu Bakar geubuka pintoe. Geubuka pintoe. Geukalon, "Ya Rasulullah, kok teungoh-teungoh malam, ada apa?" Hai, lam basa geutanyoe. "Wahai sahabat lôn Abu Bakar, malam nyoe lôn peurintah Allah hijrah keu Madinah." "Malam nyoe?" "Nyoe. Cuma lôn jak keunoe lôn jak tanyong soe tem peungon lôn untuk peungon jak hijrah u Madinah. Orang-orang kafir sedang mengintip mencari ulôn, wahai Abu Bakar." Geuseuôt lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, keupeue neumita ureuëng laén tukang peungon droeneuh? Rugoe na lôn. Bah lôn peungon droeneuh, ya Rasulullah. Siap lôn apapun yang terjadi di lapangan. Meunyoe meurumpok droeneuh bah dirumpok lôn, lôn. Lôn peungon droeneuh, ya Rasulullah, untuk berangkat menuju ke Madinah." Ka keunan Abu Bakar geucok nyan kendaraan dalam garasi, hai unta lam weue. Ya, nyan kan, nyoe inoe kan lam garasi takheun. Nyan, gak buka pintoe garasi, pintoe weue, nyan gak cok beurangkat. Beurangkat Nabi ngon Saidina Abu Bakar. Nyan neuék saboh dua neujak. Ka rab beungoh, nyan siasat. Tapi teuka beungoh hana jak lé, meunyoe ureuëng ilét. Pakon ka ituho teuh. Nyan musoh maju. Watée ka seupôt teuh beurangkat lom. Nyan meu'oh that bak ureuëng bergerilya nyan, nyan meu'oh that cara jak. Beurangkat Nabi ngon Abu Bakar, ngon Saidina Abu Bakar, neuteubiet neujak keudeh u Madinah. Memang neuteubiet Nabi ka rab beungoh. Nyan ka leubeh teungoh malam. Maka hana jiôh neuteumé jak ka beungoh. Meurumpoklah saboh gua. Gua Sur. Teumpat Nabi neumusom watée neujak hijrah u nanggroe Madinah. Geupeuleueh unta, unta ijak, ijak meurot, hana idong toe-toe inan takot ipike ureuëng po toe ngon unta. Kôb cara ngon unta. Nyan. Neutamong Nabi lam gua, ilôn kupike jameun watée lôn bayang-bayang, guha nyan sang-sang lagée tajak bak guha tujoh. Nyan tajak talôb ju dalam keunan sang-sang lagée guha lam gunong Geurudong keunan sang. Nyan talôb ju keunan tameusom laju. Rupanya kon tineuh. Watée inoe watée ka trok teukeudeh tajak-jak ziarah, geupeuleumah Teungku. Rupanya gua nyan na di ateueh pucak gunong. Manyang that keudeh. Ureuëng jak ék keudeh bak gua nyan, meunyoe lôn hana jeuet ék, dum nan hayeu teuh. Tapi ramé cit ureuëng jak ék. Jak kalon pat Nabi geumusom jameun. Nyan keunan Nabi neumusom. Bak guha nyan Nabi neumusom. Nyan. Nyang peulahara Nabi bék jiteupeue lé gob Nabi geumusom inan soe? Makhluk-makhluk Allah, teumasok binatang-binatang, lé merpati ijih toh boh bak babah umpung guha. Lhée uroe ukeue boh reuncana toh, uroe nyoe itram. Meunyoe peureulée toh siuroe saboh, uroe nyoe siuroe lhée boh payah toh. Mirah punggong, mirah peuti. Pakon? Watée dikalon lé ureuëng nyang kalon, bak babah umpung guha na merpati. Lhée boh ka boh, oi. Ipike, lhée uroe ka merpati peugah umpung inoe. Nyoe meunyoe na ureuëng tamong, pasti hana iteumé duek merpati bak babah umpung guha. Nyan lé merpati. Nyang keujeuet merpati binatang peumeliharaan. Nyan, tanyoe sayang keu merpati, tapeulihara merpati nyan. Nyan. Nyang keudua soe lom, rambideuen. Lé rambideuen meutuwah nyan langsong keureuja lagée Spiderman keudeh. Reuap keunoe, reuap keudeh, reuap keunoe sigoe, ka jeuet keu umpung bak babah guha. Dong droe mak teungoh? Ya, nyak-nyak bacut. Nyan, rambideuen. Spiderman. Keupeue peugah umpung rambideuen? Ureuëng watée ikalon teuk ijeungeuk, hana mungken ureuëng na lam guha. Meunyoe geutamong lam guha, pasti nyang phon that reuloh umpung rambideuen. Padahai watée toe-toe kaphé keunan, geupeugah lam kitab, seandai dijeungeuk keunan u dalam, deuh dikalon Nabi ngon Saidina Abu Bakar. Deuh dikalon Nabi ngon Abu Bakar. Tapi hana geuteukeudi untuk dijeungeuk, karena dikalon umpung rambideuen na inan, merpati na inan. Óh lheueh nyan soe lom, tarum. Nyang ikheun tarum Nabi. Nyan jibantu Nabi, pakiban, keureuja keras. Ram, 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 ram. Dili mandum. Bekas tapak mengarah ke guha. Bekas tapak unta. Bekas tapak Nabi. Nyang meuri tapak-tapak nyan watée jak seutôt kan tapak ikalon. Nyan dili lé tarum nyoe. Sehingga hana lé bekas untuk mengarah keunan. Nyang meucék-cék soe, nyang keucicak. Nyan. Nyang keuneuk peubiasa Nabi soe, nyang keu uleue. Uleue. Nyan. Jadi, na saboh hikayah, nyan uleue Nabi ngon Saidina Abu Bakar dalam gua, uleue iteubiet. Saboh hikayah ineuk coh Nabi. Saboh hikayah treuk kon. Rindu jih keu Nabi, ineuk jak kalon Rasulullah, kon ineuk peubinasa Nabi, dijak kalon dijeungeuk lé uleue lam umpung. Lé Abu Bakar hana geuteupeue sabab hana jipeugah awai. Geupike lé Abu Bakar ineuk coh Nabi, padahai jih ineuk peumulia Nabi, ineuk kalon. Geuthueb babah pintoe uleue. Nyan lé Saidina Abu Bakar. Meuicoh teuh Abu Bakar. Icai. Nyan ateueh hikayah nyang keudua. Meunyoe ateueh hikayah phon cit niet brok uleue nyan. Ineuk coh Nabi ngon Abu Bakar. Ijo Abu Bakar. Ijo ngon bisa uleue kobra nyan ijo. Nabi neuéh lam lumueng Abu Bakar. Sedang beliau memperhatikan kelelahan wajah Rasulullah. Nyan trok uleue geuthueb pintoe babah uleue, pintoe umpung uleue, icoh Nabi, ipeuét Abu Bakar. Diék bisa. Abu Bakar neupeutheun, neupeutheun, neupeutheun sakét. Bék neuteupeue lé Nabi. Nabi teungoh teungeut bék jaga. Tapi rhot ie mata Abu Bakar ateueh Rasulullah nyang sedang berpeukheun neuéh di pangkuan beliau. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, jaga Nabi. "Ada apa, ya Abu Bakar? Kenapa engkau menangis? Apakah engkau menyesal karena mendampingiku pada hari ini? Apakah engkau takut kepada musuh-musuh Allah? Menyesalkah engkau, ya Abu Bakar, sehingga engkau menangis?" Geuseuôt, "Ya Rasulullah, aku bukan menyesali kepergianku pada hari ini mendampingimu, ya Rasulullah. Aku bukan takut kepada musuh-musuhmu, ya Rasulullah. Karena musuhmu musuhku juga, ya Rasulullah. Tapi lôn icoh lé uleue." Nyan, neueu lé Nabi, ka ijo. Ubat laén hana. Geucok lé Nabi ie babah Nabi, neuboh bak Abu Bakar. Alhamdulillah, ie babah Nabi mukjizat, jeuet keu ubat. Secara ilmiah dokto, neuci pike siat, putra na bak ie babah nyan sampai jeuet keu peunawa racun bagi uleue kobra. Nyoe han deuh bak laboratorium, han deuh bak ileumé fisika, ileumé matematik, ileumé keusihatan, han jiteumé, Teungku. Bak ié babah nyan na ubat nyang sampai anti racun. Itulah mukjizat. Ié babah Nabi jeuet keu mukjizat. Geuboh puléh. Nyoe inoe nyang beda ngon ié babah geutanyoe. Leubeh-leubeh ié babah beungoh. Nyan meunyo na ureuëng mabök, na ureuëng keunong uleue, ikab lé uleue, taboh ié babah geutanyoe, mudah-mudahan meutamah mabök geuh. Tapi meunyo Abu Bakar puléh. Nyan. Neukheun lé Nabi watée neupike bunoe neukalon Abu Bakar ka gundah that. "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Bék yö gata ya Abu Bakar, bék gundah gata ya Abu Bakar. Allah bersama geutanyoe. Allah beserta geutanyoe, wahai Abu Bakar. Nyan keuh subot sahabat Abu Bakar, sahabiyah Rasulullah Abu Bakar itu adalah Al-Quranul Karim. Al-Quran, Allah yang mengakui Abu Bakar sahabat Nabi. Maka, ureuëng yang membenci dan hana mengakui Abu Bakar sahabat Nabi, nyan jeuet keu kafé, Teungku. Ingkar Quran. Kiban keuh na Syiah nyang han diakui Abu Bakar nyan sahabat Nabi, khalifah yang pertama pengganti Rasulullah. Nyan keuh kafé lam akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, ureuëng nyang mengingkari sahabiyah Saidina Abu Bakar nyan jeuet keu kafé. Pakon? Subot sahabiyah Abu Bakar ngon Rasulullah mengakui sahabat adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teungku sekalian, maka beurangkat lom Nabi ngon Abu Bakar. Ketika ka geuanggap aman, neubeurangkat. Nyang melanjutkan perjalanan, neuék glé, neutreun glé. Lam batée beukah, malam nyang leupie, uroe nyang tarek uroe, geuék glé, geutreun glé. Nyan silop nyan geujak ngon silop kulét. Kon kulét lagée silop, kulét geupeugah keu tapak. Beukah kulét, crah gaki, crah tapak. Lôn watée lôn kalon pakiban perjalanan dari Mekah ke Madinah, lam mata taduek takalon glé geupeuleumah. Inilah gunong-gunong, barangkali gunong nyoe keuh nyang Nabi geulewati jameun watée geukoh keudeh u Madinah. Teungku sekalian, terbayang lam até geutanyoe betapa berat perjuangan Rasulullah. Betapa berat perjuangan Nabi untuk kita, menyelamatkan kita, menyampaikan akidah yang benar, memperkenalkan Allah kepada kita agar kita selamat daripada api neraka, selamat dari bahaya-bahaya api neraka, ingin menyelamatkan kita bahagia kebahagiaan yang abadi dunia dan akhirat. Dub nyan, dub nan hék Nabi, beukah tapak ngon keunong batée, ro darah watée geujak, ketika malam nyang leupie, ketika uroe nyang tarek, uroe nyang panas. 12, 8 uroe, 8 malam. Ateueh peundapat kuat, Nabi neuhijrah dari Meukah ke Madinah. Na peundapat nyang keudua, 12 uroe, 12 malam. Nabi neubeurangkat dari Meukah ke Madinah. Nyang jauh uroe nyoe, kilometer perjalanan, dub jiôh Banda Aceh Medan, kureueng leubeh 650 kilometer. Luar biasa. Ci bayang siat, jak dari Banda Aceh keudeh Medan. Malam leupie, uroe tarek uroe, batée beukah, ék glé, treun glé, ék glé, treun glé. Persiapan perbekalan hanya apalah yang ada. Tapi Nabi neuikat pruet mangat na teunaga, Abu Bakar neuikat pruet mangat na teunaga. Neujak, neujak ba agama, deuh harapan di Madinah, kotanya Nabi menyebarkan agama Islam. Alhamdulillah, trok keudeh u Madinah, memang orang Madinah telah ramé pula yang masuk agama Islam. Ada yang bertemu dengan Nabi langsung ke Mekah, bahkan pernah geujak cok Nabi, geujak ba keudeh u Madinah. Kan trok watée nyan teuingat lôn tuan 73 droe ureuëng. Aléh pruet droe sagai jak inong, laén ureuëng agam mandum, jak cok Nabi keudéh u Meukah, jak puwoe keudéh u Madinah. Kareuna pakon geuteupeue Nabi hijrah u Madinah saboh watée. Geukalon lam kitab Taurat, geubaca lam kitab Injil. Ka geutamong lam agama Islam ureuëng nyan. Nyan, seubahagian ka tamong lam agama Islam. Tapi Nabi peue geupeugah, "Tunggulah, sabarlah, wahai para sahabat-sahabatku, saudaraku. Aku belum perintah Allah untuk hijrah ke Madinah. Tapi insya Allah, kalau Allah telah memerintahkan, saya akan berhijrah ke negeri Madinah." Nyan ban Teungku. Na ureuëng Madinah ka ramé cit nyang ka beriman, kareuna geubaca lam Taurat, geubaca lam Injil. Walau Nabi galom trok keudéh. Maka óh trok Nabi keudéh disambut nyang luar biasa. Anak gadis geudong geubanja, anak muda berbanja. Ureuëng tuha, ureuëng inong teubiet jak preh Nabi. Nyang na nyang ék di ateueh bak kurma, jak kalon Nabi óh na ka trok. Watée ka deuh geu Nabi ka trok, kan ramé-ramé. Nyang na geundrang, péh geundrang lagée reubana. Nyan baca seulawat. Thala'al badru alaina min saniyatil wada, wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da. Thala'al badru alaina, telah keluar kepada kami bulan. Nyan Nabi geuumpamakan bagaikan bulan yang menerangi alam yang gelap, membuat alam indah, cahaya yang indah. Min saniyatil wada, di antara perbukitan-perbukitan. Watée ka deuh geukalon di antara bukit, Nabi geukalon geubaca, "Thala'al badru alaina min saniyatil wada. Wajaba syukru alaina." Wajéb kamoe mengucapkan terima kasih, bersyukur atas kehadiran beliau ke Madinah. Ma da'a lillahi da, selama Rasulullah mengajak untuk Allah, mengajak untuk agama Allah. Nyan adalah qaid tapi mutlak. Karena Nabi memang selama-lamanya mengajak untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bék tapike seulama nyan geujak, nyan ka hana geujak nyang laén, hana lé geusyukur. Memang sabe-sabe nyan geujak Nabi menyampaikan dakwah. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, disambut Nabi di Madinah, berebutan ureuëng éh bak rumoh Nabi. Malam nyoe bak lôn tuan, oh bék bak droeneuh. Lôn tuha peuet, bah bak lôn phon. Trok tuha peuet, tuha keuchik, bék. Tuha peuet nyoe tuha peuet, tapi droen lôn atô. Kheun keuchik. Droen lôn neulantik, lôn lantik lé droen, tapi meuka jeuet lôn keu keuchik, droen aneuk buah lôn. Malam nyoe bak lôn éh. Berebut. Akhirnya bagaimana? Geupeugötlah lotre. Lotre, geupeugöt lotre. Nyang soe teubiet lotre bak gobnyan phon. Sampai ka teubiet lotre Teungku bak rumoh ureuëng cukup gasien lom Madinah. Soe, ka tuwoe lôn. Mungkin nyoe peungeurôh teungoh malam. Nyan. Jeuem ka poh 1.30. Maka lôn tuan padakan di sini sejarah, karena ka teulat, kesimpulan lôn tuan, bahwa adik-adik lôn tuan, para generasi, pada mula harapan bangsa, pada mula harapan negara, pada mula harapan orang tua, pada mula harapan masyarakat. Orang tua berharap, orang tua masih hidup berharap sangat agar kamu menjadi anak-anak yang bisa membahagiakan mereka. Aneuk-aneuk yatim lôn tuan nyang dimuliakan Allah, leubeh lom geuharab bak gata hai aneuk. Ayah nyang ka neuwoe bak Allah, mak nyang ka neuwoe bak Allah, raya lom geuharab bak gata hai aneuk meutuwah. Gatalah nyang meudoa bak keu gobnyan beuamphon desya, beugeupinah azeub oleh Allah, maka berikan harapan ini kepada orang tua. Aneuk meutuwah, beuet beuyakin. Insya Allah, gata di masa, di ketika masanya nanti akan menjadi orang yang sukses, yang bahagia dunia dan akhirat. Di antara gata na ulama aneuk meutuwah, di antara gata na orang hebat aneuk meutuwah, maka sekarang belajarlah dengan yakin, yakin dan sungguh-sungguh. Guru-guru nyang ka geulantik, nyang ka geutugaskan, belajar dengan yakin-yakin, mengajar dengan yakin-yakin. Niet mengajar pertama adalah untuk mencari ridha Allah. Nyoe nyang pertama, anta maksudi wa ridhaka matlubi. Nyoe niet beuet, niet seumeubeuet nyang pertama. Ya Allah, lôn seumeubeuet nyoe, lôn mita ridha Droen, ya Allah. Maka dak aneuk miet sidroe dua droe, meunyoe taseumeubeuet sidroe dua droe na ridha Allah, seumeubeuet cit. Hana meucéh beuna ureuëng 40 droe lam glah baru na ridha Tuhan. Adak sidroe pun na ridha Allah, seumeubeuet. Peue lam niet, taboh jahé bak droe teuh. Peue lam niet, taboh jahé bak gob. Jahé nyoe maksiet. Maksiet, maka boh maksiet bak droe dan boh maksiet bak ureuëng laén. Nyoe niet beuet, niet seumeubeuet. Nyang keulhée peue lam niet tabeuet, taseumeubeuet, niet adalah untuk li'i'la'i kalimatillah, untuk meninggikan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ateueh dasar niet nyoe kheueh tabeuet untuk peuudeb agama Allah, li'ihyaiddin, menghidupkan agama Allah. Ateueh niet nyoe kheueh maté ureuëng beuet, maté ureuëng seumeubeuet, meurumpok pahala syahid, sama lagée syahid ureuëng bak prang kafé. Bedanya, jih syahid donya akhirat, geutanyoe syahid akhirat mantong. Maka berlaku huköm ureuëng maté teungoh beuet, maté seumeubeuet, teutap lagée biasa, seumanoe peugafan seumayang tanom. Tapi uroe kiamat akan geubangkét lé Allah fi zumrati syuhada, lam keulompok orang-orang syahid. Ya, yang kedua, anak-anak sekalian, mari kita merenung betapa besar cinta, betapa besar jasa Nabi keu geutanyoe. Betapa besar cinta dan rasa perjuangan para muhajirin yang meninggalkan kota Makkah hijrah ke Madinah. Betapa besar jasa orang Madinah sebagai orang Ansar yang menerima Nabi di Madinah dengan tujuan menyebarkan agama Islam, dengan tujuan untuk menyampaikan Islam kepada geutanyoe, dengan berkat kerja keras para sahabat, kemudian oleh para tabi', kemudian para tabi'in, kemudian tabi' tabi'ihim, kemudian sampai berikut-berikutnya, dan ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama uzzamaniyin, ulama masa, masa demi masa, gurée-gurée geutanyoe mandum, maka nyoe kheueh nyang tarasakan mantong na agama bak jaroe geutanyoe, bak até geutanyoe uroe nyoe, nyoe ngon beureukat na peujuangan ureuëng nyan. Maka, cintailah dan bersyukurlah kepada Allah ateueh geutanyoe neupiléh lé Allah menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan, nyang keulhée, mita ridha gurée. Ridha biya, ridha gurée-gurée, gurée-gurée cong balée, gurée beuet uroe, gurée beuet malam, mita ridha aneuk. Karena mita beureukat udeb beda ngon mita ileumé, mita malem. Jalan mita malem beuet, beutrép masa, beuna beulanja ala kadar, beuitem muphom, beuna gurée peutunyok, dan beuitem muphom óh geupeugah beuna peue kheun carông. Nyan meunyoe na nyan, insya Allah malem. Tapi malem nyan kalau nanti na beureukat, mita beureukat, jalan mita beureukat, hanya deungon tamita ridha. Ridha gurée, ridha mak, ridha ayah. Nyoe ridha nyoe kheueh nyang watée gurée tateumé ridha gurée watée taudeb. Watée udeb gurée tateumé ridha gobnyan keupada geutanyoe, nyang taharapkan óh maté gurée teuh. Nyoe ridha nyang na lam até gobnyan beugeuba sajan watée maté kheueh. Beugeuba sajan. Meuninggai gurée beugeuba ridha nyoe lam até gobnyan, ridha keupada geutanyoe. Artinya, ridha gobnyan keupada geutanyoe sampai meuninggai geuh mantong ridha keupada geutanyoe. Nyang doa gobnyan keupada geutanyoe sampai meuninggai geuh mantong doa gobnyan keupada geutanyoe. Hai gurée-gurée mandum, geutanyoe maté, gurée teuh meuninggai, nyang meuninggai gurée, tapi doa gurée hana meuninggai. Nyang meuninggai gurée, ridha gurée hana meuninggai. Nyoe nyang tameudoa, óh tameudoa, "Ya Allah, deungon beureukat doa gurée lôn, Abon di Samalanga, deungon beureukat doa gurée lôn, Abu Pulan, ngon beureukat doa gurée lôn, Abuya Muda Wali, ngon beureukat syuhada lapan bak Meusé." Peue nyan kheueh beureukat doa-doa nyan nyang terus akan beusambong ngon geutanyoe walau keudeh ka meuninggai. Nyan Teungku hana putôh, hana gadôh. Nyoe nyang taharapkan. Bék meuninggai gurée lam keuadaan hana ridha geuh keupada geutanyoe. Nyoe paleng beubahaya udeb, akan binasa donya akhirat. Nauzubillah, summa nauzubillah min zalik. Inilah yang dapat lôn tuan sampaikan. Semoga na manfaat keu adik-adik lôn tuan mandum, kepada mak dan ayah sekalian sidroe dua, semoga na faedah. Ya, pesan lôn tuan bak para dewan-dewan guru mandum dan juga bak murid-murid sekalian bahwa neubeuet peunyakét. Ya, peunyakét beuet, peunyakét seumeubeuet. Insya Allah, nyan droen akan geubri beureukat udeb lé Allah. Ya, dan di sinoe insya Allah beureukat. Pakon lôn tuan peugah meunan, karena ketika lam agama óh tajak beuet geuyue piléh gurée, gurée nyan, maka lôn tuan pike teumasok salah sidroe gurée nyang jeuet tapiléh untuk tameurunoe, nyan kheueh teumasok bak Abiya. Pakon meunan lôn tuan peugah, nyoe hana gobnyan. Nyan karena Abiya ureuëng nyang neubri beureukat lé Allah karena hormat dan takzim yang begitu tinggi kepada guru. Nyan, hormat kepada gurée gobnyan, takzim kepada gurée gobnyan. Lôn watée lôn jak saweue Abi Nas jameun, nyan, watée di Mudi, lôn jak saweue watée Abi Nas mantong Hidayah, lôn jak-jak. Nyan, Abiya Ruhul Mudi mantong Hidayah, lôn jak-jak keudeh. Bahkan watée ka Abi Nas ka neuwoe. Nyan ka neuwoe gampông, ka seumeubeuet, Abiya Ruhul Mudi mantong di Hidayah. Jareueng mak lôn tuan teumé Abiya hana jipeutu bacut bak aki geuh. Sabe-sabe keu jipeutu bacut. Nyan. Bajée gotong royong jipeutu bacut. Pakon? Gotong royong membangun dayah. Malam geukeureuja, uroe keureuja. Hana tumpah. Hana tumpah gotong royong. Ya, maka nyang keumudahan-keumudahan nyang geubri lé Allah uroe nyoe, nyan gaji nyan. Gaji nyan. Nyan, uroe nyoe geuneuk peugét dayah, na soe bantu. Peugét masjid, na soe bantu. Nyan mandum adalah keumudahan nyan, gaji nyang geukeureuja bak Allah. Nyan, ngon abu gét, ngon gurée-gurée laén gét. Jadi, bak meunan Teungku nyoe payah tamita. Nyan, payah tamita pakon neubri beureukat lé Allah bak ureuëng meunan, maka ketika tabeulajar, tameurunoe, insya Allah geubri beureukat keupada geutanyoe. Nyan, nyan antara laén lôn tuan peugah, nyan teuntang Abiya. Nyan, gobnyan ureuëng horeumat keu gurée, dan gobnyan ureuëng keureuja tanpa pamrih. Nyang keu nyan kalon teuk di trok u dayah, hana meuné-né na tukang u dayah. Na tukang ceumeucét, na tukang meulukih. Macam trok, pakon? Nyang sabab gobnyan tukang jameun ideh. Geukeureuja di dayah jameun, kirém tukang lé Allah. Geubantu gob, geubantu gobnyan lé Allah. Nyan ban, geusayang keu gob, geusayang keu geutanyoe lé Allah Taala. "Man lam yarham man fid dunya, lam yarhamhu man fis sama." Meunyoe geutanyoe hana tasayang keu gob, hana geusayang geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan keuh, nyan laén panyang hana lôn tuan peugah nyan sagai. Óh lheueh mantong, seumoga na manfaat. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.